Pini thang ni phaing ko raki thomarni ASDC Youth Front lapen KSA tum chelangsi Nazira constituency MLA Debabrata Saikia Supreme Court pen Karbiang long along PGR VGR long le along aron ripen ke dua tumaphan ke tharle jipu alo ki paklang lake aron kalipuap ki puaputha me amephi chelangsi me kekai PGR VGR long le along aron ripen ke do ki be ke che suaphan aron ateng pen ke tharle ji Carbing Long Thomas Council Apen, Social Organization Apen, all political leaders atum pen chinki chingwai derapi, Resolution NC, PGR Apen, VGR along le along ke dua tumaphan ke tharle ji notification paklang lo. Bangso alam Congress Songjang Debabrata Saikia Racharia le aphan chemathasi ke khangkhil apen ke tharle aron damdi polam the ke paklang ajo pini thang ni phai ingkora ke thomar ni kang sam 45 pli apor malom ASDC Youth Front Apen KSA claim bangatum chelangsi ASDC sai hemathingu towar pialong Debabrata Saikia amephi me kekai padupong Athema non chini lo je pini chikang dak lo je Congress ai la tum ke non pen kali la bang so a politics patu la non la so pati tum chini bang ke alang tum la bang so hodak affected person amunit tum phan je political kopine la tum a sympathy long ji mine kola sukam tha cho hala political sympathy long ji mine pusi la bang ke ki claim কোড 1953 আৰু 54 তাত স্পষ্ট কৈ উল্লেখ কৰা আছে এই ক্ষেত্ৰত তেওঁ যে ওয়াংবানিৰিক বুলি তেওঁ মন্তব্য দিছে ইটো তেওঁ এজন তাৰমানে অশিক্ষিত আৰু তেওঁ এজন অসাংবিধানিক ব্যক্তি হিচাপে চিনাক্ত বা পৰিচয় দিয়ে অসম ৰাজ্যৰ আগত গতিকে এই ক্ষেত্ৰতহে আমি আজি তেওঁৰ প্ৰতিমূৰ্তি আমি জ্বলন্ত তাৰমানে কাৰ্যসূচী আমি গ্ৰহণ কৰিছোঁ from Nazira constituency is very much uncalled for, and he is educationally uneducated, I have to say, because which really have been met a very good judgment or verdict from the Supreme Court last 2 consecutive times, and he knows very well that he's trying to not know, he's pretending not to know anything about the constitution and what is the Supreme Court have made it very clear that anytime those people living in PGR and VGR can be evicted. News report Carbing Long Live